Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar Kolonai Media News Group or murubbi ókkol, acá gorí bála asó buli ore. Yiántu 6 minit 3 sekend voice message, yiánor mutallek de añí bout ekkán hotá hoiyí. Yar baade añárar murubbi ókkol, añárar moulana sáb tará hás gorí de asé, fúinne nizam bari roiyé, rait diya háli. Onorar buzó maze hondilla er ziníc cán hoi aiyó na. Borma hotá maze ekkán word hoó de, အပြန်အလှန်မှာ အမှန်ထွက်သည် de. အပြန်အလှန် hoilé, ulta sida hoilé mazóttu sóiyi gán nilai duwa. Ekzonor buzá, buzá no, ekzonor demak, demak no. Zibá hoiyé ibá bái ar buzá maze nilai aiccí hoiyé deri bái bori hot giyé hor, degir den hoiyé deri. Cúndor koumore fúnai diyé bála hotá. Añár buzá maze yiánor maze arekkán ziníc, mani, aiyé yián ki zano né? Háfez Ataullah sábore de asé alu diyóre dóri félaiye de. Ibáre ende no dóre, ibá tor bekubo no, aiyóre dóre de endilla bekubo no. Óizone ein bout dhoilla bout dhoilla bout ze hotá soille, inne añára no hoileyo demake idea lo. Bout dhoilla alu diyóre de asé ibáre gereftar goijjé de. Te ehón zina baki táki goi hodún añárar, ki nam ó, Cék Burhán sáb, añárar commander, Ustad Háled sáb. Te ARSA te hono meeting no zagói. Aró agottún aró power, ítara agottún aró fight ókkol beci beci gorer, buzón né? Tóile Ataullah sábore dóri bon gorí rakír, ítara faida no fa. Ítara faida no fa. Tóile ítara muúmikká zibá step loiyé, ARSA re behoilla uddá ekkuare bekkulla bekkún ókfuruk gorí dóri felon. Hotá buzón né? Ókfuruk gorí dóri fella baki asé de inore, Cék Burhán ot loiyóre, Cék Háled ot, Ustad Háled ot loiyóre, ziín asé re, inore be ókfuruk gorí dóri felai fella. Ókfuruk gorí ekkuare mula hári dóri felai fella buli ítara uggúa step loi diyé, ibá, ibá ya. Ibá hoó de ibá ya. Ibá ze hotá hoiyé ya, yián báfo, onek gorí báfo buzó. Baki asé de ARSA r commander ókkol, añárar ARSA r zimmadar ókkol, inore dóri fella ekkán rasta, yián asan torika. Buijjó né? Kiyólla Rohingya ókkol de bekuf faiyé. Hé, ekkena gorí lalsi dile mottor biyañça zagói. Hotá buzón né? Cék Ataullah sábore dóri faijjé, Háfez Ataullah sábore dóri félai faijjé. Baki táki de ine de asé age goijjíl de Ataullah yíattún aró tará zobordos giya ókkol gorér, aró voice message ókkol lamar. Muúmikká aró de asé añára endilla endilla gorí de iman hoór, tóile tarár plan banail de iman nakam ói giyé goi. Ataullah sábore bon gorí aró hono faida no fa. Baki táki de inde aró beci hótara. Buzón né? Te inore dóri fella buli ki gorá forer hoilé ziníc, ítarattú yián báfa forer. Tóile ziníc yián ibá ziyán hoóra. Bangladecor hókumot no, guñça fura army uddú zaiyóre kempor maze tará lifoni dibo. Age no goré de yián gorí deháibo. Dehánor mani ARSA re dhake aní dóron. Baki asé de hínoré dhake aní dóron. Buijjó né? Iín hono Rohingyare hátiyar dóra dibo de yián bilkul no de hotá. Rohingyar fuaindóre training diyóre hátiyar dibar hoó de hín ebbare kiyamotor agor din ot biccác no goijjó. Hín no de hotá né? Hín gorá foribó de hattú hoór né? UN ottú, Rohingyar mamela UN or maze, United Nation ottú. Kabba kula tamaga luñcói council ottú gorá foittó de hín. Buijjó né? Hín ítara gorí faribó de ítara. Lekin musolmane zehetu no goríbo. Te Bangladece amottú yián ore ki gorí zaibo hoó de yián ebbare kiyamotottú, kiyamotor ek din agottú de biccác no de. Hotá buijjó né? Hín moksod baki asé de ARSA r zimmadar ókkol, hínoré alu diyóre de asé dóri felon. Hotá buijjó né? Ítara durumme nakam óiye, kamiyab no óiye. Buzón né? Ítara aró dhoilla bodhoilla bout kessú Rohingyar hátiyar diyó deháibo, hoggúa diyó deháibo. Ei ine di diye, ei aiyó ya. E tuáñrare diyum diya, zimmadar ibáre diyum diya, Cék Burhánore diyum diya. Cék Ataullare ehón nelaiyóre de asé, moidan lamai diyum diya. Iín ebba deháibo. Kiyólla ítarar átot hín bekkún. Hín bekkún ítarar átot, hotá buijjó né? Enti nelai, onti golaibo abbar. Tóile mesal hondilla hoór de hoór né? Cíyari gura dóribolla teijjang lagi dibo cíyari gura. Cíyari gura dóribolla teijjang uggúa de dibo cíyari gura. Hotá buijjó né? Ar lamba no gorí na bái, ende durumme buijjó buli acá gorí. Ó hókkor jomaatore support goró de bái ain. Ar hókkor jomaator dara ham gorá, Allah onorare hefazot gorouk. Iín bekkún plan óiye de onorare tobah de borbad goríbolla. Rohingyar hókkor jomaatore ebbare mulattú mitai dibolla iín plan bekkún, buijjó né? Te ehóno zodi buzí no faro dóile, ar zontú buzái diya faro dóile Rohingya koum ebbare onorare mani borbad goitte ebbare asan, ducmon ókkolottú, hotá buijjó né? Ehóno zodi uciyar no dóile, muúmikká tobahi borbadi dekíba de eri, azadi no dekíba. Muúmikká Rohingyar tobahi borbadi dekíba de, buijjó né? Te ehón óile komse kom uciyar zogói. Cúkuran, assalamu alaikum, Allah hefazot gorouk.